Thaina mamangai matam amada leipak amada ningthau puremba kauba ningthau ama leirami. Ningthau purembagi amata pokjaba machanupi ama leirami. Mahak asi tangna phangbani haina mamingsu tangbi haina kaurami. Tangbi si masak matau yamna phajai. Hek yengbada laigi macha mali magunsu yamna lei. Leibak kaya kaya dagi magi phajaba amadi magi magun tabada mabu pami nungsi hairakhi. Ningthau macha kaya na tangbi bu masak yengba lai. Adubu tangbi gi phajaba ubada ningthau macha sing ado tangbi bu pamlamde. Tangbi pokjunge matamda ningthau purembagi nupi thoinu napal yamna karami. Isorbu mahakna thajaramde. Makoi chahi yamna ba phawbada makoi gi mamita macha amata uramde. Macha leitaba asida makoi yamna wajarami. Purembana magi nupi thoinu bu themduna laifam kaya da chattuna macha nijarami. Chahi amagi matungda tangbi bu makoi gi macha oina phanglami. Thoinu di macha nupi gi masak phajaba asida yamna napal kana Isorda phawba haijarami. Moi mapa yengo aikhoi gi icha nupi se phajadra lairembi sik heloi sing adubu aikhoi gi icha sidagi hena phajaram gadro aigi icha se onthokna phajakhre hayeng chawra kanda icha se layam gi lairembi makok oihan bayarani. Purembana mama aikhoi gi icha gi phajabana ama lairembi singi phajabana amani isorga miga manaba yade ko Icha se laifam kaya da chattuna phangjakhibani. Adumna haikanu aigi icha na ihen hele male masida natana lairei pakta lairiba layam singdagi aigi icha na hele. Puremba magi nupigi mawong aduda karisu hairujai thoinu mahaki praja singbo midyang chap manana amata yenglamde. Lairaba oigera inakhunba mi oigera masak matau phajaba midi mahakna luna chana khalami. Awaba tarakpa matamdasu mateng panglami. Masak thiba kuchu muba miyoi singbuna tathi tawai taurami. Awaba tarakpa thoklabasu mateng panglamde. Magi asigumba pukchel pikpa napal kaba asida layam singna sauduna mahaki machanupida asamna saptaukhirami. Nongma thoinuga machanupiga numidang konungi mapanda leirigai. Nupi masak yamna thiba chaklibi ama laklami. Thoinuda asamna hairaklami. Maharani, ai chak charaktaba numit humni sure. Chananaba khajikta pibiyuba. Thoinu nupi adugi masak ubada hairaklami. Kadaidagi lakpa mino? Leite. Nangonda pijanaba acha athaka amata leite. Numidang sida ko chalo ada. Angang oiriba tangbina hairaklami. Ima, bubokse masayamna sole. Aikhoi gi chakhara pijase. Hai, nang tumina leyo. Masak se yam thimali. Thoinugi mawong aduda ahal oirabi nupi aduna lairembi amagi masakta onthoraklami. Lairembi du masak matau yamna phajarami. Thoinu madu ubada yamna ngakna. Nahak kanano? Lairembi. Nahak lairembi. Lairembi adu sauna. Nangna napal kana lairibado. Napal aduna nangi na chanupi ase. Male masida. Mangondagi hena phajaba nupi leitaba oisano. Magi phajaba uraga. Laipak kayagi ningthauna ngaunaba pamnabasu oisano. Nangi napal aduna nacha se punsigi mayum panba khangdabisu oisano. Ase hairamlaga mangki. Thoinu machanupibu kolaga imagi bema imana wakhal thenbi oiruban. Ichagi punsida ayetpa apanba oirani. Ima amukta nachagi nakta hanbirakhu. Aigi ichagi maral nati. Mama aigi pukchil pikpa Wakhal thenba aina thokhanbane aigi iralne. Maram asina tangbi laisa mapung pharabasu mahakpu ningthau macha kayana makhoi gi taloi singda chalhanba ngamlamde. Tangbi do mayum makai panba yarabasu magi bor oibinaba nupa amata leiramde. Tangbi matomta magi kada leirami. Aise kanamtana pambidre. Aibu pami nungsi hairakpa ningthau macha singsu. Aibu urubada loina chatnaki. Hey sir. Aigi kari pap leiba nano. Tangbi leipak asigi matai oirapna leiba mi changma ngamnadaba lairembi singgi sanafam oiriba mafam aduda mahak nungtigi chatli. Mafam asi thambal ngakta satpa pat macha ama oirami. Pat asi thambal ngakta hawi haiduna mamingsu thambal lok haina kaurami. Pat asida numit masak udringaida tangbi mafam asida laklami.
Numitna mayum changkraba matamda konungda halaklami. Tangbi mafam asida laiduna nungtin numit khudingi isorbu khurumjarami. Tangbi do kokta fi angawba ngakta kuptuna pat asida laklami. Pat asibu yenglaga khali. Aigi sanafam, aigi laifam oiriba he thambalo ki pat. Aigi sapse karamna kokadagi. Tangbi mamit anidu ishinduna khud anilona duna isorbu khurumi. Tangbi asamna hek laktuna tauriba asi lairembi sing aduna su urami. Lairembi amana hairai. Itasa yengu tangbi se onthokna nungsikre aidi. Mangoda tawkiba sapto kokpikrase. Lairembi amana amo hairai. Ai su khalibani. Ado nang aina tawkiba sap natedo. Aikhoigi ita hiyainu lairembi asina tawkiba sap. Karamna aikhoina kokpirugani. Adudi ita aikoi ani changduna hiyainu bu themnase. Mana tangbi gi sapse kokpirabadi. Tangbi se yam harauzarani. Lairembi anidu hiyainu lairembi gi manakta laklami. Hiyainu lairembi asi matik magun yamna lairami. Magi manakta lairembi ani aduna changlakpa adu ubada mahakna hanglai. Ita nakhoi ani di sanadrabo. Ngasidi aidi sanaba yauraroi. Lairembi amana ita hiyainu ita yaibi aikoi ani su sanararoi. Ado ita ngasidi yaibi aikoi anina ita da karigumba mata haizage yadaba yaroi ko. Kai wabu oirabanu ita hekta haibiyu. Nata aina karigi yaroi. Yaibi na tangbibu yenglaga hiyainu da hairaklami. Ita hiyainu yengu. Ado ngai matam amagi thaudoksing ningsingbiyu ita. Nongma ita na laipak asigi Maharani gi machada thaukiba sapto ningsingbiribra itabo. Hiyainu no fet tauraga. Yaibi nangna hairise thoinugi machanupi tangbigi wara. Mani mahagi wani. Yengu nungti numit khudingi ayuk numit thokdringaidagi thambalo ki pat asida laktuna. Magi sap asibu kokpinaba isorbu ningjaribase. Ita nangbu yengba ngamlibaro. Aidi yamna nungsire. Magi sap ase kokpiningre. Hiyainu tangbina lairiba adomda yenglai. Yaibina amuksu hairai. Mahaki maralbu karino. Lalibadi mamado natrane ita. Hiyainu yaibina hairiba singadum munna tarame. Masu nungairaktre tapna yaibi amadi lalaimada hairai. Ita anima. Ai tangbigi sapse kokpirage. Adubu ita. Aina sapase kokjingagi mamangda. Tangbida changeng amadi yengba pam. Changeng asida tangbina thamoi senglamlabadi. Mabu khudakta mangoda lairiba sap ase kokpigani. Lalaimana hairai. Kari changeng yengge hairibanu. Tangbi se numita jiba phauba mamit se panglo. Ayuk lakpaso numit thokjingaida lakani. Ita hiyainu natadi tangbigi punsigi khanbada yamna wai. Yaibina so amung mateng pangsilai. Tangbi se taibangmiga oiramdraba. Lairembi oiramlabadi aiga ita sadaraga nungaina lairamgani. Adubu madi taibangmini. Taibangmi oirabasu punsigi maning thongdriba. Sa phanglaba nupinido mahakti. Ita hiyainu kokpirona tangbigi sapse. Hiyainu tangbina lairiba adomda yenglaga tapna lai. Tangbigi manak oirab leptuna lai. Tangbi magi machinda tapna soli na sonana kanata handa matomta. He ima. Nachana nungti numit khudingi laktuna imana haki maphamda. Nachana nizariba bor ase amuktadi pinabiyu ba. Numidang wairam oisilaklami. Tangbigi manai achanbi adu laktuna tangbibu kaurai. Rajkumari tangbi numit se tagadawre. Mit panglo konung chatlase. Tangbi mamito tapna panglai. Achanbi da yenglaga hairai. Ita achanbi. Ngasiga thana chahi kumja masing yamlag. Aina taibang mirol tarakpadagi mafam asida laktun. Isor mahakbu khurumjab. Aigi sap asibu kokpinaba haijabase tabidrabra khangdri. Jambina Rajkumari nongmadi soidana kokpirakani chalase thengle. Tangbiga achanbiga na konung tamna lakpa adu khara khazik thengkhre ngasidi makhoi anigi mamang oirapna miyoi ama chatli. Tangbina miyoi aduda makhut thillaga achanbi amukta yengune ada mangda chatliba tamba nupa ase kanabu oirigaba.
Matomda athengba sida kari tauribano chambi. Ai nupase kanano khangningreda. Aigi pukning wakhal ase irang langi. Haifam khangde. Ngasidi ma uba sida. Achambi lao. Tamba nupa sigi manakta changsinsi. Rajkumari. Tamba nupa se kanano khangba nate. Mi phataba oirambasu yayi. Aikhoida khudong thiba tagani. Changsin biru kinuko. Kanano karino khangbasu nate. Ipa ningthaugi manai masen yaurokpasu nate. Nupi aikhoi ani khakta athengba asida. Machai bema changsin gumsi. Kaubiru no nupa se. Fanayamna achambina sangna hairabasu. Tangbigi pukningdadi nupa asibu khangningbana apapata khanthadre. Nupa adugi manaktamna changsilwe. Nupa adu sumagi matungda kanagumba ama lakpagi khongthang makhol aduda chalibadu chap lepe. Tung hanna kanano hairap yenglakpani. Musi musi ngaliba thabalgi mangalna tangbigi maithongdo khajikti ui. Tangbi nupa aduna yenglakpa aduda phizina mamai adu phatkhumjinki. Aduga nupa aduda yenglai. Khonjel khara semlaga hanglai. Mangda lepliba tamba nupa nahakpu kanano. Kari lamlendagino. Karomda chatpigadawribano. Nupa adu khonjel khara haurapna. Aibudi tokro. Chatningwa mafamda chatkani. Nakhoi anidi kadom chatpidoino. Thenglaba matam asida nupi noina nakhoi anibu kana-kanano. Tangbiga achanbiga do nupa aduda munna yenglai. Nupa aduso tangbi hoida munna yenglai. Tangbina sor sangna hontoklaga hairai. Aihak atay kanaso nate. Lepak asigi ningthau purimbagi machanupini. Aigi nakanda lepliba mahak asina achambini aigi itani. Hayo, nahak kanano. Karigi athengba sida natomda chatlibano. Kari maram laibagino hekta hayo. Nupado tapna matomda haijay. Oh, Rajkumari tangbi. Masak mataw yamna phajabi. Rajkumari ama lay haibado mahak ase oireko. Adubu madi lairimbi amagi saptagi mase. Nupa amatana pambi nungsi haibidabani hai. Mina phajai na haine. Aisu amuktadi yengligi. Yengjage haina khankibani. Madi numit thokdringaidagi chatkibaduna. Numit taraga hek halai haibani. Tangbina khara saurap tawna. Karino. Hangliba wase khumdabida natomda murung sonduna lairiduba. Kariginoba. Aise usitribara nangna. Nupa aduna. Usitabana jadida. Aigi iming bai khomba kauze. Ai hauji aigi mangkiba san mama machada thibalak jabani. Bai khomba haiba. Phari. Nangi sandi kadai. Aigi sando. Khangdri thiba. Kaigino nangna nasadu papa khalibadi. Ado bai khomba nangbu pakhangla. Mane ai pakhangni. Ada. Aigi san mama machada amukta thiruki thengjilakli. Tangbi pai khombada munna yengi mamsilakpa aduda masakti ude. Khonjel aduda di tangbigi thamoida pai khombabu ngauzarami. Achambina tangbida thengle chatlasi haina konungtamna lakle. Tangbigi phajabada lona ngauzariba pai khombadu ngasidi aduki matik harauje. Pai khomba chatna khalli. Ngaibu ngairedi thengleidana. Aina mase amukto ujagi khanduna lambi asida ngaibini. Gasidi unari. Ada. Aina ma nungsi khalaisina kaige. Mase. Masi nungsi bayaba minatida. Leba kaya dagi ningthau macha kaya na mabu lawba ngamloi haiduna loina chenakhrabani. Aina masi pamlibani ne. San sulaitaba aina san macha thiba laini kaina. Aduda thajaduna jakhri manadi. Hoide. Nungsi radi kharasu chin thiba tabani. Somdana tangbibu halakpa ngaibada thoinudo yamna wazarami. Tangbiga achambiga lakpadu ubada hairaklammi. Imagi bema nangbu khara nganda halauni he. Yengoi ima wa ama haigi ngasidi. Kaiwano ima. Ngasi ichagi punsida kokpa ngamlaroidaba sap ama lairibase ima yamna nungaiti. Imana wakhal thenbi oirubadagi thokiba ngaktani. Adubu Ningol nang numit khudingi thambalo ki pat asida chatun. Isorbu ningjab khurumjab ima kaisu haidi. Aina haigadabadi mafam ado laifam yamna kan. Mina pakna changnadaba mafam. Nang na tomda hek chatpase ima pamdi. Nong magi ngai hak chatlo yai. Nang de adusu nate. Ngantana hawatuna chakrani.
Thengna numit na pungta taraga halakani. Mase, imadi pamdeni he. Tangbi nokmi tauraga. Ima, nachana nungti numit khudingi thambalokta chatuna isorbu ningjaduna laibadi. Nacha aigi sap ase kokpinaba nate. Nachana pambadi. Aigi pukning wakhal sonda handanaba. Laipak asibu nungay yaifana lainanaba masigidamakta. Isorda ningjabani. Ado ima, ay wama tambiyura. Ngasidine, aina halakpada lambida tamba nupa ama thengnay. Mahag thengnabada. Aigi thamoy sida amukta phawkidriba ihul ama phawhale. Nupa dubu kanano, mamingbu kari kauge, nangbu hanglakbro. Adubu nangna pamlabasu, nungshirabasu, nangi oibadi yaro. Lairembi ado, matik magun laikraba lairembi amani. Ima, nupa dugi maming paikhomba kaubani. Ado, aidi mase, thengnarubadagi pukning wakhalse irang langi. Tangbi momo noklaga magi kada changlai. Ahingi matam thenglaba matam dadi, pat lomda lairembi ahumadu famduna watanari. Yaibi amade hiyainu makoy anina, hainariba sanariba warido tumina taduna lairi lairembi amana. Hiyainu na lairembi aduda hairai. Nahak na tumina laisiliba sibu kariginu. Nangisu kari apamba lai haibado hayudana. Hauzikti tangbigi manakta chatuna. Tangbida aigi changging taurake. Lairembi aduna no fet tauraga. Tangbi se achamba miyoi bati nate. Mahak ase aidi yamna nungsi. Mama gumnadi napal kade. Adudi tangbida tawkiba sab ado kokpirase. Hiyainu na aidi taray hekta kokpangamla. Mama na ingonda ulakkiba matawda. Maduga chap manana tangbina ulaklabadi kamdongni. Yengkini. Aigi changging asina mai paklaklabadi soidana mabu aina sap ase kokpigani. Yaibina tapna hairai. Ita nangmu muda khal. Hoi, changging yengbadi kaide. Ado mama phate haiduna macha su phalamoi haibadi langani. Tangbi se yeng haujik se mayum makai panbagi chahi hendoraklabani. Aigidi sap se changging yengba yengdaba kokpirase haibani. Hiyainu khumlamdabida makhoi anigi manaktagi thonglakle. Tangbina tumliba mafam aduda fawdorakle. Hiyainu ado. Hiyainu tangbina tumliba aduda munna yenglaga le. Mamittagi mapisu tarai. Tangbigi mamaida tapna nanbiraga. Tangbi laibak phabine nahak. Nangi mabok asine aina kalakliba. Aise lairembi ama oirabasu. Nahaki nata hiyainu ne. Ita tangbi taibang miyoi mapok tapok lubana. Nahakti nata aibu kauranido. Haina kiba, ngangna kiba wahai karana. Nangna nata aigi laifam, thambalok talaktuna. Ipa sorarenbu kurumbani. Ita, aina tau kiba sapo, ita nangoda karigi palugani. Kokpirabane sapado. Adubu, haying inunganjane. Ita nang napat asom na lakpada. Matamaduda, nata aibu lingsingla oko ita. Asi hairaga hiyainu mafam adudagi mangkhirame tangbiso mikap thoraklabe. Karino, haujik aigi khomlen manglan chada laklamliba nupi adubu kanabu oirikaba. Aingondasu ita haina kaubiba. Aigi sapuso mahakna kokpire haibiba. O, lairembi ado soidana oigani ai khang. Lairembi aduna aigi sap kokpiraba. Inunga jegai Pata chatpada mabu ningsingbira usu haiba. Masibu chumnidra. Achumba buoiridra. Phari. Ay hojingwag thambalok tamna chatlage. Tangbi tumlambadagi haugalakle. Nongalgadaba matam su watli adubu mahag mangluriba mang aduna tumduna laithokpa ngamlamde. Tangbi wakhalda asumna khalami. Achumba buoiri. Aranba buoiri. Ayhak asengba achumba dumadi khangdaba yade. Tangbina mapan thoglakpada mapabunggi manai kharana wari sanaduna lairame. Tangbina tumina tarame. Aikhoigi Rajkumari se masak matau phajari siga hairadi nahana atopa leipaki maharani oiruba yarabana. Adubu maharani ibe mathoinuna masak athiba miyoi singbu usit thawoirudaba aduna. Aikhoigi Rajkumari se leibak amatagi ningthau macha singna haiba laktribase. Haiba laklabasu. Magi phajabase ubada loina kiduna hanakre. Amana mo hairai. Hera nangsu. Masak phajaba mibu kamai kidoino. Kiba nate ko se. Lairembi amana mase masak phajarabasu.
Nupa amatana pami nungsi hairaktaba oirasanu. Hairakpa thoklasu magi masakse uruba mikup aduda pamdaba oirasanu haiduna sap tawrambagini. Nupa amana hairai. Hera, ado aidi masak urasu nungsiba phawrida. Aidi pameba. Nangiduna oirodaba. Aduna dum pamhalini bo. Ase hairaga mayamna nokminnai. Tangbidu taraga leiribani. Makoi sing aduna tangbi lei haibasu khanglamde. Tangbidu saudi sauramde. Hena do mathwai nungaizaramde. Tumina kana uhanda lona thambalok tamna laklami. Lambida matomda sum lakpa ado tangbigi thamoida ngasidi ihai hainaramde. Kasise karino aina asomda laise. Kharangan banara ihai hainadaba ma phawreisibu karigino. Aigi manglada lakhiba nupi adubu kaurasirane. Hoida kauraki. Asi khaladuna akoibaduda yinglaga taplapna kaurai. Ita, nahak aigi manglada laklamba aduna achumba oiragadi. Aigi nakta laklo. Ai thambalok asida lakle. Tangbina masi hairaga koi leiduna yengi. Kanasu laktraba aduda tangbidu tumina thambal ngakta hauriba pat aduda munda yenglai. Pat aduda sum yenglambadagi tangbidu makok ngakhalakle. Tangbina aduna makok ngakhalakpadagidi hiyainu du thorai. Hiyainu nukmi tauraga tangbigi manakta changsilai. Ita, ay lai. Ita tangbi, nahak ay buning singdrabra. Yengo, ay nguna muna yengo to. Ay say, nanginata hiyay no ni ita. Tangbi do hiyay no da munda yenglaga. Nahak kanan, ay di kana sa tinade, loy na de. Nahak kanan, ay taseng naghangde. Chumbi, ay gi manglan jada lakiba, nuja ada nahak. Nahak, ay gi ima thoy nu na haiba. Ay bu sap tawki haiba, lairimbi ado. Nahak na trahayo. Karino, nang nahayidu buita. Ay se, nanginata hiyay no ni. Nahak taibang miyoy mapokta pokibadagi. Nata ay hakpo kaubirabro itatangbi. Amukta din nagsingo. Nahak, achamba taibang miyoy banatiye. Tangbi do hiyay no da munda yenglagalay. Mamitagi mapiso tarai. Konjal na hayai. Ifamda, ita kauduna. Ay bu wakal chaktukan bigan. Karigino. Aibu launam chirol tawduna aibu ngawhaliba. Pukning wakal hakjang pumnamak. Ai isana isabu kanano khangjaraktre. Haibiyo ita, nahakpu kanano. Hiyay no do nokmi tawrai. Tangbigi makut soktuna hairai. Yengo tangbi, aihak se atay kana sunade. Mafam asida laibi lairembine. Aihak hiyay no kawi lairembi adun. Nangi ima thoinugi napalbu. Aina amuktang para tambigi khanduna. Nangbu aina sap tawkhibani. Ngasidi, nangi natawasida ay yengba ngamde. Nangi penthokpa haiba. Nangi chamjaraba thamoy aduna. Hiyay no aigi asawbu pumba phakre. Nahak ngasidagidi aigi sap pumba kokchar. Aina nangbu changyeng tawbani. Adubu nahak changyeng asida mai pakne. Nahak po aina ita haina kaubadi atay karigi sunate do. Tangbi, nahak muna tawko. Hiyay no do tangbi na yenglaga makha tarai. Yengoy. Nahakse, ningthau machanupi ama oina, napan kabra, mi amada kari wahay watana ngang. Nangi pukchel adubo, karamna tawbage haina khangningbagi, aina nangbo, aigi itani haibani. Tangbido to minalay, tanja aduda yaibi hoidu thoklaktuna, tangbigi mamangda lepi. Hiyay no na lairimbi ani adubo masaktai. Tangbi magi mamita uriba mayam adu mangla taibang lagyan menta zadre. Yaibi na haraw na tangbi da hairai. Tangbi, nahak taibang miyoyba oirabasu. Aikoy na lairembi oirabasu. Nanga aikoy ga ita sanase. Ay di nahakse onthok na nungsizakre. Nangne, nangi sapu kokpire haidana. Pada sida laktaba tawgunu ko. Ay di nang bunungti numit khudingi lakpa ngay gadawribane. Lakani. Ay di mapama sida nungti numit khudingi lakani. Ay di mapama sida ay gi pothafamne. Nangna karigino mafam asida lakpa matamna numit thokjingaida laklibase hankiba matamda so numit takraba matamda hanki nangi kari wakhalon leibagino amukta hayuni ita tangbi mo noklaga hairai aina numit thokjingai mafam asida lakpadi atay karigi sunate aibu laipak miyamna lairembigi sa phanglaba Rajkumari ni haina noknabi aduna ikaiduna aina lona mayamna tum hogatna jigai numit thokjingaida lakpa
ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯄꯨ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯅꯗꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟꯖꯕꯅꯤ ꯇꯥꯡꯕꯤꯒꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯝꯃꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯡꯕꯤꯗꯨ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯇꯝꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯡꯕꯤꯒꯤ ꯐꯖꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯉꯥꯎꯅꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒ ꯇꯥꯡꯕꯤꯒꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯡꯕꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯎꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅꯁꯨ ꯇꯥꯡꯕꯤꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯏꯅꯣ ꯑꯩꯔꯣ ꯁꯨꯝ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨꯗꯦꯗ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯅꯪ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯛꯄ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯌꯥꯔꯣ ꯇꯥꯡꯕꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯁꯥꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒ ꯇꯥꯡꯕꯤꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯪꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯡꯕꯤꯅ ꯃꯃꯥ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕꯒ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯇꯥꯡꯕꯤꯕꯨ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯈꯪꯅ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯅꯥꯄꯜ ꯀꯥꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯁꯥꯞ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯡꯕꯤꯅ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯁꯥꯞꯄꯨ ꯀꯣꯛꯄꯤꯈꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ